dono lepidum novum libellum, arido modo pumic expolitum. Cornelii tibi, namque tu solebas meas, et saliquit putare nugas, iam tum quausus es unus Italorum omnaevum tribus explicare cartis doctis Iupiter et laboriosis. Quar habi tibi quid hoc libelli, quale cumque, quod o patrona Virgo, plus unum aneat perenne saeclo. Passer deliciae meae puellae, cui cum ludere quinsinu tenere, quoi primum digitum darat petenti, et acri solet incitare morsus. Cum desiderio meo nitenti, carum nesciocuit libet jocari, ut sola curum sui dolores. Credo tum gravis acquiescet ardor. Tecum ludere sic ut ipsa possem, et tristis animi levare curas. Lugeto veneris cupidinisque, et quantum stominum venustiorum. Passer mortus est meae puellae, passer deliciae meae puellae. Quem plus in loculi suis amabat, nam mellitus erat suamque nurat ipsam tam bene quam puella matrem. Nec se sagrami ilius movebat, sed circumsiliens matuc motillu cat solam dominusque pipiabat. Qui nunquit periter tenebri cosum illu cunde negant redire quemquam. At vobis marsit malae tenebrae orchi, quae omnia bella divoratis, tam bellum mi passer abstulistis. O factum male! O miselle passer, tua nunc opera meae puellae flendo turgiduli robento celli. Passillos ille quam videtis hospitis, aetuisse navium celerrimus, nec ulius natantis impetum trabis, nec quis praeterir, sive palmulis opus foret volare sivo lintio. Et hoc negat Minacis Adriatici negare litus insulas Cycladas, rodumque nubil horridamque Traciam pro ponti datrucemque ponticum sinum. Ubiste post Pasillus ante affuit comata Silva, nam cuitureo in jugu loquentes saepe sibil vedidit coma. A mastri pontica et cuitore Buxifer, tibaec fuisset esse cognitissima ait Pasillus,
ultim exorigine tu uste tisse dicit in cacumine, tu imbuisse palmulas in aequor, et inde tot per impotenti affretta eruntulisse, laeva sivu dextra vocaret aura, sivu rumque Jupiter simul secundus incidisset in pedem. Nec ulla vota litoralibus Dei sibi esse facta, cum veniret a marei novissimo uncat usque limpidum lacum. Sed haec prius fuire, nunc recondit a senet quiet si quet dedicat tibi gemelle castor et gemelle castoris. Ui vamus, mea lesbiat quam imus, rumorisque senum severiorum omnis unius aestimimus assis. Solis occideret redir possunt, nobis cum sem locidit preus lux, nox est perpetuo una dormienda. Dami basia mille dendecentum, dein mil altera dein secunda centum, dein dusqualtera mille dendecentum, dein cum milia multa ficerimus, conturbabimus illa nisciamus, aut neques malus invidere possit, cum tantum sciat esse basiorum. Flavi dilicias tuas catullones sint in lepide atque nilegant, Tes vellis tiper nec tacere possis. Verum nesciuquit febriculosis corti diligis hoc pudet fateri. Nam te non vivas jacere noctis, ni quiquam tacitum cubile clamat certis ac surio fragrans olivo, pulvi nusque per aequo ticet illa attritus, tremulique quassa lecti argutatio in ambulatio quat. Nam nil ista volet nil tacere, cur? Non tam lateric fututa pandas, nei tu quid facias ineptiarum. Quare quidquid habes boni malique, dic novis, voloteac tuus amoris ad caelum lepido vocare versu. Quaeris quot mi basiationis tuae lesbias in satis superque? Quam magnus numerus libis harinae lasarpiciferis jacet curinis, oraclum jovis interaestusi, et batti vateris sacrum sepulcrum. Aut quam sidera multa cum tacet nox furtivus hominum vident amores,
Tanti basi a multa basi are, vi sano satis et super catullust. Quae nec ternum rare curiosi possint, nec malafascinare lingua. Miser Catull, dis in asine ptir, et quod vidis peris, perditum ducas. Fulsir, quandam candidi tibi solis, cum ventitabas quo puella ducebat, amata nobis quanto amabitur nulla. Ib illa multa cum jocosa fibant, quae tu volebas, nec puella nolibat, fulsire vere candidi tibi solis. Nunc ja illa non vult tu quoc impotens noli, nec quae fugit sectar, nec miser vivo. Sed obstinata mente perfer obtura. Vali puella, iam Catullus obturat, nec te requiret, nec rogabit in vitam. A tu dolibis cum rogaberis nulla. Scelesta vaiti, quae tibi manet vita? Quis nunc te adibit? Cui videberis bella? Quem nunc amabis, cuius esse diceris? Quem basiabis, cui la bella mordibis? A tu, Catull, destinatus obtura. Verani omnibus se meis amicis antistans mi milibus trecentis. Venisti ned omuatus penatis fratres cun animus anumque matrem. Venisti, o minunti beati. Visam tincolum audiam quiperum narrantem loca facta nationis, ut mus estus applicansque collum jocunduos oculosque saviabor. O quantum stominum beatiorum, quid me laetius est beatius sua. Furiet Aureli, comitis Catulli, si in extremos penetrabit indus, litus ut longi resonansi ua tundit runda. Si in orcanus arabas mollis, seus agas agitti feros partus. Si quae septem geminus colorat aequor anilus. Siva trans altas gradietur alpis, caesaris visins monumenta magni, gallicum renu ordibilaequor ultimosque Britannus.
Omni haec quaecumque feret voluntas caelitum, tentare simul parati. Pauca nunti ateme ae vellae nun bonadicta. Cum suis vivat valeatque mocis, quos imul complexa tenet trecentus, nulla mans veri, sed identit omnia ilia rumpens. Nec meum respectetu tantam urem, Quillius culpa cecidit valut prati ultimi flus, praeter iunt postquam tactus aratrust.